Pasalubong ng aming papa. Crab. Ay, ano ba to? Alimasag na may gata. Saka ukoy. Ukoy. Ano pa tong isa? Wow, bilo-bilo. Sarap na ko. Wow. Lagi nakakatsamba. Kain. Kain guys. Lagi nakakatsamba si Mad. Bawat punta. Langka. Guys. Kaon. Kaon. Langka. Langka. Sabon yung kamay ko. Sa kabila. Hindi, ito ko na. Ito mo, ito. Liligo. Kumakain ng langka. Iyo. Kaon. Lawoy guys. Lawoy. Sarap. Sariwa. Tikman natin. Sarap. Kain na. Mangga, papaya. Kain tayo guys. Shake. Shake. Pusit guys. Pusit. Luto. Sarap. Pansit. For Manoy's birthday. Tito Manoy birthday. Perfect. Okay guys. I'm cooking. Carbonara sauce. Diba guys? Yummy. Carbonara. So, I'm cheap today. Ay, nakanaunahan namin kaldero. Ay, puke. Pansit. Kanin. Adobo. Pansit